jotono no sari kaham hingai chengtini hingai kaisa kamio sok paijak o kamini bumung to ang exact saimalia area hingai mo 43 miles kalayo yang tikisa thangkai no dolai gate manjago ta o hasa mangko kaino dolai manjago yang naide norok lama no kai siniwana o je turning ota hingai masing jora tabuk to belai kesango sini kabangma bororok masumya makanya horok honarok hingai rijai kobong koroi belai ke kosto kai masing jora tholai jau hingai angbo saimano agi rokni wan sok naikai agi rogo babo haino seng abo hai bata ni niko bata omo bata obo ran kha hingai ra kha hingai obo ni kobong rijai bostao soboi rok seng ma tholai jau hingai amorok moito mangkai angte uju tamjani hayengo seng babo hai manjagai phaimani serai rogo mai masa laya tei mai masa ya ni karai ma tholaya hopong amo haike hor to tonglai ailayo hingai serai rok tei bo kosto manlai ta hingai abono oro yang tei laimani ang semani simi yang tei lalai kha hingai dolai thangkai oro khongsa nokhong belai khe sokya bera nok hingai nokhong bo kisik misik hai nogota hingai oro khoroksa borok no swngnai mani ah belai khe sokya hinai sao it bokhok bai salayo bwsa khorok nai tongo hinai sao abono kisa borok no nokhong kisa naitui hinai ang haptui hinai phaimani khade abono norok no kisa phunogo na hingai ang tei kaisa songkha taklai bisi bo abo haino sini sokya borok rok no je mantui blanket rok tei ri kutung rok mane bagnani hinai ang khao songkha haino hai sema rogo hamsa rogo bang je mantui ang bike bai ayang hachal thal sora rogo ayang samono bukhak rogo bang thangai blanket rok je mantui bike bai rakawi rikha hingai taklai bo abono ang songmani ta hingai abono sanani musungo norok no bo norok bo tumung no kebo abo haike sobanani musungkhai sini sokya borok rok no norok taklai bisio bo sobai mano seng asa kosto kai sini borok rok ma thoya kwsanglai tongmano tumung no norok ri kutung rok bagna musungkhai norok ang bai kwrwngui mano norok sobai mano ta hingai nongni nokhong rogo kwbangma ri abo hai mondok mondok rok tongo aswk bo kwcham ya aswk kwcham hingkai bo seng rinani tamo haya deba hingai angkhe mankha hingkai ri kwtal no pairio ri kutung chwrai rok no tei blanket bo kwtal no pairio ta hingai abono norok tumung no sobana musungkhai norok ang bai kwrwngdi norok phai phano sobana musungkhai ang bai baksa phai mano hingai norok phaya hingkai ba norok rang puisa ani yaktui phano norok sobai mano ta abono norok no kisa sana musungma se norok musungkhai se amo to musungya hingkai chobana nangya hingai phaido seng bongni nokhongo kisa habui nailai na borok bai kok salai na bobo haike tong bobo haike salai ta o bai lengkhata kam khaimana hingai sengoro 47 mile nagana hingai belai tamjani hai ma tongo sini borok rok tao phano sokya hingai o kwchangma jora to nongoro nai naidi kono sikwrui bongoro hingai norok horogo thonani belai kosto onglaina na ri kwrui hingai nokni condition norok nugui mankha na belai khai tamjani khayok hayung tamta hairok no khai sini borok rok hingai darani bumung tamo sopon jairiya hingai nongoro bwsak tongma balok khuna balok kha balok mala bau thang kau para agi ke para u para de wala ni kutule nok sa tama
hu yang udah Kau konon salah mungkin nok satu mata. para bang hai kok bang mai oro safe hai kata Lagi tuh bolong siro rong. Nah, Kali berapa ya kor. nggak cerai kayak korok tam nih mah korok nih salah kasih ke puri baik apa Baru school tang tuh kamu siro. Cari tuh tamu. nggak nana kayak nih mah ada bosan kenapa nih benar Bagus lah hoka sebuah. Lakin borok bagus drop kamu. Ya benar nggak naro borot holay oro no oro sab tuh naro Market busuk betul ta. oro Saya kesat tuh di bayi tangga apa. tapi hawa no holayo Kayaknya sih borok banget no. nggak nang oro tuh kisik mangsi yang berbeda kisik no bar ham na ble serik nggak yang apa kisik mangsi nggak oro no kotor oro no ganti ya deh oro no satai oro no satai nggak belai tam zani hais ni sini hawa tong sih tapi pun no hokre nama ya kosto ko matong le Jadi short kemana sih? Mana mereka? Apa tuh ishar seno sengsara re rohar ka hai yak mereka tang itu masalah ini no kita mungkin ini ba apa no apa no ya apa no ta Ishar sesuatu yang lain kita mau mungkin nak hapus nih. Mui hai nó rồi tổng năm một sủng tao nó đó là mui hai tổng thọc sát thọc nó cả hàm mò tổng năm một sủng sắp lên tổng năm một sủng ya tổng mà hết sinh ra phải cái chỗ nó làm khai tổng năm một sủng cái đục khôn năng rằng này ha bọn nó ta xin này hao tổng cái sẽ sinh ta bố bố nó mà hai 어वस्था hàng cái xin bố rồi sinh than ra cái này bao cái nó có thằng sao cái cái sao ra thằng cao bố nó khai ya bố sai cho ra thằng này mang sih dần dần sini hamna sana nai layo dần dần sini kanan nai layo cho tụi nó ăn số lại cho tụi nó pro lại ya ya bani baba ya bunda so cái rất tụi nó kuri thằng bu sai mía tông sai mía ya bani ta tụi nó saman cái sarkar chalaw Mizoram bang tu tre des bang tu ta kuri se sai mía sang boina ba boni do phana ba tam dosre nai bana chungse hamna sana bagai khlai nai sang se thek na nango kok baksa phan baksang na nango ge sang se ba hai người ta mua được xong lại cả bố tao sẽ cầm số bồi drug không có khai mani cầm rồi ta một khai ra được hả 하지라 와이 해서 그런 거 거로 뒤서 부타 어로도 암대 망신하고 서로 대망은 일버 콜라이죠 코스톡 하이죠 사동 라이크 한가 노고 타보고 라마니시나 때고는 뭐만 턱이 한가 샤나는 벨라이 코스토 노로나 이제 라마 바 학살 도간 파트 그만 턱이 딱 비탄죠 사가워서 그만 턱이야 emne no ma block khai borok laisa mongia dia block ne am darosna तो ये रख बागिया तो बाग तो ये फायो तो इधर यो जरा रे फायम बोरो कोलक ना सा है बाबा से वाइस वाला कुतो लायो तालन दिन लायो गेम तो हापंग जागा तो yang रको खाया ना korban खाया ना गेम बेलाय कष्टं नाले और सरगो दुकान तो ये सेंटेस को तो यार खावना तो वैसा yang पन वादी फकिन आ पाइप से बन्नो था वो तो सन खावना हो जो apa no kena satanya songna tei bai mangseble artinya musa susah nggak tuh sih na nin boyas basang na bo koyung kena yo di sini kotor pun cung se semasa nih sewa jual tam sa man tahu kongren khana ya ta nga sang nong no ko thoi thang sen te ne kok ya bo khana ya ta na